Gbalo Habakuk Wole Sane. Gbalo Habakuk gba igbalele afi oha ekpa udani afọ Kristo. Na kembele Babylon bi ahewale mmashi. Boni Babylon bi la icho nwa yeme anole ha Habakuk hejirale wa boso na ebi nyumake. Na Wole meba no fedio bemni efomfele kpata meni hife amehie. Nino Klɛŋklɛŋ icho kuku ni nyumake eteno. Hetoni na anyu mohale jake. Keji beni ledi enje eto leshele. Iba achu Sane lehini. Shikayashi na kambele. Meni fioni ni jaya na wala. Ejake ameye nyumo anokwa. Nino Yitso Enyɔ. Kuku ni jeno. Wolole minsane ne shele ko hiye patamo gbale ni ko meni efe jale ni yahi. Amu wolole na kalala ni akaminkanfo na anyumo agboje. Asan ni akaminye hemoka yeli kpetenkple ni lala yuemo malole yo he udase. Wolu eye minjira mo eten. Klɛŋklɛŋ Habakuk nkomole ke heto ninu nchole ha. No Klɛŋklɛŋ icho Klɛŋklɛŋ kuku kata Yitso Enyɔ kuku ni jeno. Eke mene fe jale ni ahie kpatamo. No Yitso Enyɔ kuku ni ji enumo kata kuku ni ji nyumo enyono. Eke na muwe Habakuk solimo. No Yitso Etɛ Klɛŋklɛŋ kuku kata kuku ni ji nyuma kene hueno. Agbene ya ha wobo agbalo Habakuk Wole tue. Klɛŋklɛŋ icho nina ni eho aje chon gbalo Habakuk lene. Habakuk wie shito ekodomo Sane yeli. Ao Yehowa mebe ino no ma blokayashi dani obo mitue. Mebe ino machabo kayashi dani oba here wakaja yiwale mi. Mebe ha mina ni fonja ni ne ni bohu okwo ha omonele. Ni fitemo ke he ni chuamo son ebole mi hekekpe ni nomo kebe eteshi ye hefehe. Ejake mlale hiwale egbo ni no Wole aye jale Sane. Me fonje ebole jalole kekpe ni no Wole acho jale Sane yeli hi abushi. Heto ni Yehowa ha. Keke ni Yehowa ke emela ke. Nye kwa majimajin late. Ni nye heba ajo nye hejogba ye nini nye ba na lehewo. Ejake mi nchuni chumoko ya mete ya nye yinone ni ikaji agbanyele nye he nye ye. Na mite Babylon bile ni yiwa asani amehe ejo le ashi. Amefa kegba ajele mi shipon le fe anoke ya ngon shipon jinle. Amehe ngmimi kegbe ye momo me fe ni noni ame sumole no ame fio ni nojino ni chomla. Ame pongwe ahe ya oya femlanchi ni ame hie krama fe klanjini je na ame ke homo. Ame pongo na talo ele jo shon ame ba. Ame shani oshike foi tamo kropon shani oshi isha eni. Ame taile fan keba ke yiwale keba yoshikpon jiano. Ni ame hengmimi momo me keji ame mimba. Ame no mi ni ame bua na ala ifata moshia. Ame yo manche me ahefeo ni luma ahefia ame mulo. Monko shomo wa ha ame ejake ame trosun ame keba molehi kekela ame shon. Ni ame fromin ke huoshuya ke ya tamokoyo. Ame je ame hefon feloi. Ni hewale ni ame yole. Nojino na ame ja. Habakuk bigle mi echon Yehowa eko. Yehowa keje na no bebele boji menyumbo ke mo kronkron ko me. O ha nwogboe. Ao Yehowa oko Babylon bile ni bo ha ame mashishin ke ha woto egblamo. Shite afe ten ni okwe nefon aya no hu. Ohingbe ye kronchon febo no ka akweko ni fon jiani aya no. No Wole meba no fedio be mini efon fele kpata meni hife amehie. Ejake o hagbe me chonta monshon lo shipon le no wa moni ni beno yelo. Babylon bi le ke ponsha agbeme o ke lo iji ame. Ame fon gbeme anoya ni ame gbla metamadra. Ni ame nya ni ame minflu ame. No Wole ame sha fole ame keja ame yale. Ni ame sha chofakema ame ke ha
amechani le ejake no me ha amena ni nkpoto ameyo aso Babylon bi ne ba kan yayi amehewale na mi ninda koni ameano nekeson keple ne majimaji la mimbi ni mobonale kokra be mi lo Yitso Enyɔ heto ni Yehowa ha Habakuk mi ba kwama Adamu shi kabu shi yemo le ite koni makweno ni Yehowa ba kemi keno heto ni eba ha mi yemi komo yiri le hewo Yehowa ha mi heto ne bani na na fan yetetetre bia no kona anya aka ne oya ni na na be shekumo shi eye hoya ekeba keje shasha shi tetepojin Wole me ejake baba ke ne chen ni shewie molene na mone fe jale nile eyi nan wala shi mone fi ojale nile ehe mokayele no abacho na eyi ana wala me ne fe jale ni ahie patamo na we nlaka mo bomoni wo ehele enye ehiehi efi ofu tamogbo hiaje na tamogbele etokudan ebu a majimaji fe anobia na akeba na eti ame ha ehi aso majimaji na fe yen le yo ameke ake bo ha moni ha ni le fan ake je enoni ka moni lo awabato ni esu enole mebe ino no ni na truka ni onyo jachamele ateshia wobo meni hi echele aha oni ake ni oha majimaji babao ani hi Wole bohu majimaji la mi me ne hwele ba ha oni yegbeme alashini osue ke yini o washipon le no majinle ka memimbi le fe ahewo bo ha mo ne chongbe fonu enani ehewe ni ebomoden ama etuye he kokron bona fe ni efe hwehwehwe koni efongo akasa ehile ogbejiano tole agbla hegle ebahwe owele no ejake majimaji le ni ople nele ha bodenche o wala hie ikpatamo gbogbo mi nte tete mi block mi shinye ni choite mplan le hu mi here tele blo mole no bo ha monike la shisue moto ma na ke fon fe mo twa manle na asoje Yehowa ta chele densane ne akegbo mo achuni ni la abakpata hie lo ni majimaji le agbodengbe yakalo mo shikpon le no ba yito ke Yehowa nunyan le henile tamoboni nsho eyito kenule bo ha bo mone oji ominfu na oha ona anyoda enu neto bona fe ni okwa yaya na kan no bo hu ye hie nya na janle hegbele ba amobo bo hu obanu ekoko ni odida bulu ni yo Yehowa ni nejron le achon ka ba sho no ni ohie nya le ba achon hegbele ni na awa awi ni nye Lebanon le ba su nye tu ifenini emi nkolo le hie ni nye patan le ba hanye shegbe yi ejake yeshu egbeme alashi ni nye washipon le no majinle ka memimbi le fe ayi meni ji amagan hese namo ngalo ni na nuchumo kekeni ni egba mokonoko fi amali meni ewesake moni fe amagan le ke hie afon le dienje ni na nuchumo ni niji amagan mumui no bo habo mono oko ocho ake ohi ache ni oko te mumui hu ake teshi ani amagan ba anye eje ni na achonbo na akeshika kejuete ba ha ehine shimo wala kome lekembe mi na Yehowa ye Solomon we kronkron le mi shikpon legbeme fe afedi ye hie Yitso Etɛ Solomon ni Habakuk sole Solomon ni gbalo Habakuk sole ne au Yehowa minu ni ochunlehe ni min shegbe yi Yehowa chuo ni chumo ewujin le ko yewo ino na ehu no ha le ya fi ne ami no o min fu min tetele ha omusun achombo na anyomoje idon kemimba nyumo kronkron le mimba keje parangon le no enunyan le hanwen ni shikmon le no eyito ke eyijimo ikpemo le tamola la klo kejo eden heniji ehiwale te mohile chenge mohila nyu ehie
ni gbele hela nyese tuntu. Ewa edamoshi ni shikpon hoso. Ekwe ni majinla hikpopo. Na anogo jinle gbesha ni na anogo nkpo ele bashi yehe ni enye blimakole. Mina kushambi mi shegbeye ni midiambi ya hemi nkpopo. Yehowa ani fai omri wolawo. Fai ni omri mfun lo nsho ni ogiri owo. No hewo otaku ni yeli ukpongo kete ya shili mi nkeba ne. Oji o gan le hebole ni o fe kralo keba ache. Oke fai ekpla shikpon le mi. Gojin le nabo ni ame hoso hoso. Nutu e keba hoyo. Bukonkon le wegbe. Ehole ni jano kete enwen. La ni o gan mimbi le kple ke okplo ele hun akple mo ha hunu ke nyonchire wadamoshi. Oke min la shishin ke chon shikpon le no. Ni o nana majimajin la no ke hoye minfuna. Ote o ya here o men la iwala. Kono ya here mo no fole mu le iwala. Ojura mo fon le weku le yicho. Ni o mele yaya ke je shuo ke ate ekue. Oke okplo le gbulo etabilo eniba. Tamola so gbele kona ameba gbemi amesha ke mi mflimo. Tamononi ameba ohiafo pimo yete mo minle. Oke okpo nwele na nshoniji nupete nkle ni kumo le no. Minu eneme ni mihe kpokpo. Gbe mo le ha mina abujo bli. Mi pa anfe gbede ni mina jin tonton eshipon. Mi bata shikpo ma megbi ni aba ha o me ni ba koni ameke man la ba wule. Eye mi ake agbami chogban afofuru. Ni ibi ehin we nche ya no. Eye mi ake muchi ibi ba fe yaka. Ni anang moshi ni eni. Eye mi ake to efe agboi ni chinai ata e chinai atwi amine. Kenle mile mi banya ni mimi afli mi ye Yehowa mi yira hero nyumole mi. Nuncho nyumole wo mi hiwale. Iha mi na jin fi otamo frote na jin ke nyon hwehwehwe ye gojin la no. Solemone ake hala la chenu pale koni ake pan sankun atwa. Gbalo Habakuk wolole ina agbe ne.